me comprendre, il faudrait connaître ma vie. Je vois pas, on a parlé un petit peu, j'ai parlé un petit peu aux uns et aux autres. Finalement, ça m'a empêché de me stresser. Je peux rentrer directement sur la scène. Alors c'est gentil d'être là, ça me touche beaucoup. Alors vous voyez, j'ai ramené de chez moi un cadre que mon fils aîné m'a offert il y a près de 30 ans. Et vous avez sûrement reconnu trois monstres sacrés de la chanson. Il savait que je les écoutais beaucoup. Je les chantais dans ma salle de bain, au voyeur. Et c'est vrai que je les ai toujours écoutés, dans toute la durée de ma vie. Les uns plus que les autres, suivant les périodes de ma vie. Et je dois dire que c'est quand même Georges Brassens, que j'aime appeler Tonton Georges, qui m'a le plus marqué. Et il rougirait s'il m'entendait dire qu'il a même parfois influencé le cours de ma vie. Alors voilà, Tonton Georges, me voilà à Flers ce soir, à Pont-de-Madeleine. Je suis né à 200 mètres, même pas. Et on prend une toute petite balade dans ton œuvre. On va consacrer le premier quart d'heure à Georges Brassens, il mérite quand même. Et puis on fera une ou deux chansons des deux autres Lascar, une de Ferré, de Noël. Et puis après vous verrez. Après vous verrez. Alors la balade, Tonton, elle devrait être belle. Parce que ce soir, je suis particulièrement bien accompagné. Damien Nison, messieurs, dames. Ma chanson, c'est un puits de science. Toi qui sais tout, Damien. Est-ce que tu peux me donner 4 thèmes récurrents dans l'œuvre de Brassens? Écoute, je dirais la mort. Non. La mort, il n'y a pas de Brassens. L'amour, bien évidemment. L'amour. La truculence. La truculence, quel joli mot. C'est pas mal ça. Et puis bien évidemment l'amitié. Et l'amitié, en ce qui concerne Brassens, c'est évident. Eh bien écoute, ça me va pour un début de spectacle. Et ben, on va y aller. Alors la mort, c'est vrai que Brassens a son... Arrête. Faire peur. Ils disent déjà la mort, il va nous plomber notre spectacle. Ah non, c'est pas forcément gai, c'est pas forcément triste. C'est pas forcément triste, la mort. On peut en rire, il s'est pas gêné. Pour lui, il se met des fleurs dans les trous de son nez à la Camarde. Il s'est pas gêné pour s'en moquer. Alors, allez, vas-y, joue, c'est bien. Voilà, c'est mieux ça. Vous les arracheurs dedans, tous les cafards, les charlatans, les prophètes. Sur oncle Archibald pour payer les violons du mal. À vos fêtes, à vos fêtes. En courant sus un voleur qui venait de lui chier à sa montre. Oncle Archibald, coquin de sortie de sa majesté la mort, la rencontre, la rencontre. Telle une ville de petite vertu, elle arpentait le trottoir du cimetière, aguichant les hommes en troussant d'un peu plus haut qu'il ne descend son suaire, son suaire. Et mon oncle d'un ton gouailleur lui dit va te faire pendre ailleurs le squelette. Filles et femelles décharnées, vive les belles attentinées, rondelettes, rondelettes. Leur montant sur ses grands chevaux, la mort brandit sa
une longue faune d'agronome qu'elle cachait sous son linceul, mais foucha d'un seul coup d'un seul le bonhomme, le bonhomme. T'as vu? La mort. Je serai triste comme un sol quand le Dieu qui partout me suit me dira la main sur l'épaule, viens-t'en voir là-haut si j'y suis. Alors du ciel et de la terre, il me faudra faire mon deuil. Est-il encore debout le chêne ou le sapin de mon cercueil? Est-il encore debout le chêne ou le sapin de mon cercueil? S'il faut aller au cimetière, je prendrai le chemin le plus long. Je ferai la tombe buissonnière, je quitterai la vie à reculons. Tant pis si Michel Domzic me gronde et qu'il me dit faut allier. Je veux partir pour l'autre monde par le chemin des écoliers. Je veux partir pour l'autre monde par le chemin des écoliers. Dieu fasse que ma veuve s'alarme en enterrant son compagnon, et que pour lui faire verser des larmes, il n'y ait pas besoin d'oignons. Qu'elle prenne en seconde noces un époux de mon acabit. Il pourra profiter de mes bottes et de mes pantoufles et de mes habits. Il pourra profiter de mes bottes et de mes pantoufles et de mes habits. Qu'il boive mon vin, qu'il aime ma femme, qu'il boive qu'il fume un papérata, mais que jamais, mort de son âme, jamais il ne fouette mes chats. Bien que je n'ai pas un atome, une once de méchanceté, s'il fouette mes chats, il y a un fantôme qui viendra le persécuter. S'il fouette mes chats, il y a un fantôme qui viendra le persécuter. Tu vois que c'est pas si triste que ça, la mort. Eh oui, puis on sait jamais, on peut revenir. La métapsychose, l'alcoolisme, tout ça, on peut revenir en animal. Ou qui sait, en fantôme. En Casper. Ouais, en fantôme. Mais là, c'est l'exorciste, là. Hein. Non, je t'avais dit. Tu te souviens ce qui m'était arrivé? Attends, oh putain. Ah bon. Oui, voilà. Je vais vous raconter ce qui m'est arrivé. C'était tremblant, c'était troublant. C'était vêtu d'un drap tout blanc. Ça présentait tous les symptômes, tous les dehors de la vision, les faux airs de l'apparition. En un mot, c'était un fantôme. À sa manière de s'avancer, à sa façon de balancer les hanches quelque peu convexes, je compris que j'avais affaire à quelqu'un du genre que je préfère, un fantôme du beau sexe. Je suis un petit poussé perdu, me dit-elle d'un ton morfondu, un pauvre fantôme en déroute. Plus de traces des feux follets, plus de traces des osselets dont j'avais jalonné ma route. Des poètes sans inspiration
du fantôme. Venez, dis-je, en prenant sa main, que je vous montre le chemin, que je vous reconduise à Côme. L'histoire finirait ici, mais la brise, et je l'en remercie, troussa le drap de ma cavalière. Certes, il manquait quelques osselets, mais le reste, loin d'être laid, était d'une grâce singulière. Mon Cupidon qui avait la flèche passée en sautant la mouche et le feu sur les tempes, je conviais sournoisement la belle à venir un moment voir les écoles mes estampes. Mon cher, dit-elle, vous êtes fou, j'ai 2000 ans de plus que vous. Le temps, madame, peu nous importe, mais tant le fantôme sous mon bras, bien enveloppé dans son bras, vers mes pénates je l'emporte. Eh bien, messieurs, on se le dise, ces belles dames du temps jadis sont de satanées polissonnes, plus expertes dans le déduit que certaines femmes d'aujourd'hui, et je ne veux nommer personne. Un petit jour on m'a éveillé, en secours mon oreiller avec une fougue pleine de promesses. Les foins des délices de Capoue, c'était mon père criant debout, enfin Dieu tu vas manquer la messe. Les foins des délices de Capoue, c'était mon père criant debout, enfin Dieu tu vas manquer la messe. Quelle histoire de fantôme, j'ai passé une super nuit en rêve avec ce fantôme, mais bon, c'était du rêve. Alors, on avait dit l'amour. Oh, ça peut faire mal. Ça peut faire très mal. C'est vrai que Brassens, il parle souvent de... C'est joli ce que tu joues. Non, on va aller là-dessus après, mais... Trop beau, c'est pas trop. Non, mais il y a un problème avec le micro là. Tu les inconvénients du direct. Alors, c'est vrai que Brassens fait souvent référence à Cupidon. Vous savez, ce petit dieu, avec son arc et ses flèches, qu'on voit tous les ans à la Saint-Valentin dans toutes les publicités. C'est un petit fumier parfois, ce Cupidon. Un sale petit bonhomme. Ni le bandeau sur l'œil et d'un huissier modèle arborait les sombres habits. Dès qu'il avait connu le crack, la banque rouge
pas traité comme une affaire capitale, une petite fantaisie sentimentale. Plus de crédit dorénavant, plus de crédit dorénavant. Je vous avais dit que ça pouvait faire mal. On va abandonner le thème amoureux, en tout cas en ce qui concerne Brassens, parce qu'on va y revenir, parce que le thème amoureux il est tellement vaste et tous les auteurs s'y sont essayés, évidemment. Alors, on en était où, Damien? La truculence. C'est ça. Je vais lâcher mon micro parce que là, je vais bouger, je pense. Oula, attention. Ouais. Non, ben non. On improvise. On va garder. Oui. Alors, je vais vous faire connaître. Oui, vous allez faire connaissance avec Mélanie. Alors, c'est une chanson pour la truculence. Il y avait plein de choses chez Brassens. Avec Damien, on a choisi une chanson que j'avais déjà chantée. Et il faudra la prendre au 2e ou 3e degré. Hein. La grivoiserie, c'est. Voilà, je sais que certaines et certains d'entre vous vont régulièrement à la messe et c'est tout à fait respectable, c'est plus que respectable même. Donc il ne faut pas du tout s'en offusquer, c'est vraiment de la. C'est de la blague, c'est des chansons de salle de garde comme dit Brassens dans son premier couplet. Donc avant Mélanie, on va faire un petit clin d'œil à qui? À Val. Val, elle m'a dit, bah, tu chantes pas le gorille? Non, parce qu'elle est tellement connue. Alors, juste un couplet, c'est un petit cadeau. C'est à travers de larges grilles que les femelles du canton contemplaient un puissant gorille sans souci du qu'en dira-t-on. Avec impudeur, ses commères lorgnaient à un endroit précis que rigoureusement ma mère m'a défendu de nommer ici. Gare au gorille. Pour toi, Val. Les chansons de salle de garde ont toujours été de mon goût, et je suis bien malheureux car de nos jours on n'en fait plus beaucoup pour ajouter au patrimoine folklorique des caravanes. J'en ai fait une putain de moine, plaise à Dieu qu'elle plaise aux copains, plaise à Dieu qu'elle plaise aux copains. Ancienne enfant, Marie salope, Mélanie, la bonne au curé, dedans ses trompes de fallope, s'introduit des cierges sacrés, de bons cierges en cire d'abeille, plus onéreux mais bien meilleur, plus onéreux mais bien meilleur. Dame, la qualité se paye à sa sulpice comme ailleurs, à sa sulpice comme ailleurs. Quand son bon maître lui dit est-ce trop vous demander, Mélanie, de l'user par délicatesse que de cierges non encore bénis. Du tac au tac et le réplique, moi je préfère qu'il le soit, moi je préfère qu'il le soit. Car je suis bonne catholique, elle a raison, ça va de soi, elle a raison, ça va de soi.
la blague, c'est blague. Ça n'empêche pas de. Ça n'empêche rien. Ça n'empêche rien. Vous savez que Jean Brassens, c'était une petite remarque, hein, il était athée, hein, je pense que tout le monde le sait, mais quand on écoute son œuvre, et quand on voit le personnage que ça a été, il y avait beaucoup de chrétienté en lui. Voilà. Il était chrétien, sans celle-là. Enfin, vous savez, c'est bien sûr. Alors, on va peut-être, qu'est-ce qu'on a? Oui, on va garder l'amitié. On va garder l'amitié pour la femme. Ah, on avait dit l'amitié, donc ça voilà. Donc, on va se retourner vers le cadre, puisque à gauche de Georges Brassens, il y a le vieux fou, vieux Léo. On va en chanter qu'une parce que son répertoire il est quand même assez extraordinaire, mais il est lourd quand même. Donc là, on va en chanter qu'une. Tout à l'heure, on a entendu un petit peu l'intro de Julien, et celle-là, on ne peut pas l'éviter, quoi. Elle est incontournable, elle est tellement énorme. Voilà, avec le temps. Léo Ferré. Avec le temps va, tout s'en va. On oublie le visage et l'on oublie la voix. Le cœur quand ça va plus, c'est pas la peine d'aller chercher plus loin, faut laisser faire et c'est très bien. Avec le temps va, tout s'en va, c'est le qu'on adorait, qu'on cherchait sous la pluie, c'est le qu'on devinait au détour d'un regard, entre les mots, entre les lignes et sous le phare d'un serment maquillé qui s'en va faire sa nuit. Avec le temps, tout s'évanouit. Avec le temps va, tout s'en va, même les plus chouettes souvenirs s'atteignent de ces gueules à la galerie, farfouille dans les rayons de la mort, le samedi soir, quand la tendresse s'en va toute seule. Avec le temps va, tout s'en va, l'autre, à qui l'on croyait pour un rhume, pour un rien, l'autre, à qui l'on donnait du vent et des bijoux, pour qui l'on eût vendu son âme pour quelques sous, devant quoi on se traînait comme se traîne le chien. Avec le temps va, tout va bien, tout va bien, tout va bien, tout va bien, tout va bien. Avec le temps va, tout s'en va, on oublie les passions et on oublie les voix, les mots des pauvres gens qui vous disaient tout bas, ne rentre pas trop tard, surtout ne prends pas froid. Avec le temps va, tout s'en va, et l'on se sent blanche comme un cheval fourbu, et l'on se sent glacé dans un lit de hasard, et l'on se sent tout seul peut-être, mais peinard, et l'on se sent floué par les années perdues. Alors, vraiment, avec le temps, on n'aime plus. On n'aime plus, quoi. On n'aime plus. On n'aime plus. Ça fait des mots. C'est dur. Alors c'est pas tout à fait vrai qu'on n'aime plus, parce que la preuve, là ce soir, on y a dit. Donc non, je pense qu'on aime différemment, c'est tout. Alors,
Oui, on va passer au troisième personnage qui va me donner l'occasion de rendre un hommage à notre beau pays du Nord, du Pas-de-Calais. Alors, moi, au départ, je voulais cibler ça plus sur notre pays minier. Parce que beaucoup d'entre vous ont eu des parents, grands-parents mineurs qui ont consacré leur vie à un si noble métier, si dur métier. Alors voilà, je me suis dit, je vais chanter les choraux, mais Robert, il la chante déjà si bien avec sa chorale. Et puis si vous allez à Bollard, vous l'entendez à chaque match. Donc j'ai élargi le champ géographique en allant chercher chez Jacques Brel un magnifique poème, Le plat pays. Et donc on va élargir notre beau pays des Hauts-de-France à la Belgique. De toute façon, en chanson, il n'y a pas de frontières. Et ce poème est tellement magnifique. Néanmoins, pour ne pas laisser la mémoire de nos mineurs, j'avais griffonné quelques mots. Il n'y en a pas pour longtemps. Je les ai à peu près enregistrés dans la tête. C'est pour tous nos pères, nos grands-pères. Moi, mon grand-père était mineur à la fosse de Le Forêt, je crois que c'était à la fosse 10 à La Forêt. Mon grand-père maternel. Et il y a des choses qu'on ne rasera jamais ici. C'est dans la chair, ça parle, c'est dans la terre. Des tas de cailloux, mais qui sont extraits un par un, pour faire des petits tas devant la nuit, et s'inventer des montagnes, et croire qu'ils avaient atteint les étoiles. Alors on leur dira à nos enfants que c'était dur, mais que c'était des seigneurs, nos pères, nos grands-pères, et qu'on a hérité de ça, des tas de cailloux, et le courage pour les soulever qui va avec. Jacques Brel. Je parle beaucoup, mais il était belge, vous le savez. Moi, j'ai une anecdote. Je suis allé voir ma fille à Puy-les-Baronnies. C'est à côté du Mont Ventoux. Et j'avais pris un gîte. Et dans le gîte à côté, il y avait un Belge qui me dit, il voit ma plaque minéralogique et il dit, oh, 59, vous êtes du Nord, il me faut. Oh, excusez-moi, il dit, maintenant il faut dire, vous êtes des Hauts-de-France, vous avez pris du galon. Moi, quand je quitte la Belgique pour aller en France, maintenant, je fais attention à la marche. Ça, c'est authentique, c'est belge qui dit ça. Bon, on arrête la rigolade, le Grand Jacques, le plat pays. Avec la mer du Nord, pour dernier terrain vague, et des vagues de dunes, pour arrêter les vagues, et de vagues rochers, que les marées dépassent, et qui ont à jamais le cœur à marée basse, avec un filament de brumes à venir, avec le vent d'ouest, écoutez-le tenir, le plat pays qui est le mien, avec des cathédrales pour unique montagne et de noirs clochers comme mâts de cocagne, où des diables en pierre décrochent les nuages avec le fil des jours pour unique voyage, et des chemins de pluie pour unique bonsoir, avec le vent de l'Est, écoutez-le vouloir, le plat pays qui est le mien, avec un ciel si bas qu'un canal s'est perdu, avec un ciel si bas
qu'il fait l'humilité, avec un ciel si gris qu'un canal s'est pendu, avec un ciel si gris qu'il faut lui pardonner, avec le vent du nord qui vient s'écarteler, avec le vent du nord, écoutez-le craquer, le plat pays qui est le mien, mais avec de l'Italie qui descendrait l'Escaut, avec Frida Lalonde quand elle devient Margot, quand les fils de novembre nous reviennent en mai, quand la plaine est fumante et tremble sous juillet, quand le vent est au rire, quand le vent est au blé, quand le vent est au sud, écoutez-le chanter. Le plat pays qui est le mien, qui est le nôtre. Voilà, merci déjà, hein, merci. Et puis, bon, on a fait une petite balade. Hein. Là, on va revenir une fois sur Brel après, avec une chanson qui me tient particulièrement à cœur. Mais maintenant, on va enchaîner. Et sous forme d'une devinette, de ces trois personnages, il y a une différence. Une différence, pas au niveau talent, style, talent, ils en avaient tous les trois. De style, poésie différente, mais c'est pas de ça que je veux parler. Je parle de la vie comme la mienne, la vôtre, la vie de tous les jours. Ils avaient une différence, oui. Moi, je sais. Tu sais, toi? Oui. Ouais. Tu veux que je te le dise? Ouais, bah, je vais te le dire. Georges Brassens n'a jamais eu d'enfant. Et voilà, c'était simple. Hein. Georges Brassens n'a jamais eu d'enfant, les deux autres ont eu des enfants, c'est important quand même. Brassens disait que ses chansons, c'était ses enfants, et puis qu'il n'avait pas envie de procréer dans ce monde de foot. Bon. Ça se défend comme idée, hein, parce qu'au niveau monde de foot, ça s'arrange pas trop. Hein. Alors, sinon il n'a pas pu profiter quand même de tout l'amour des enfants, de tout l'amour qu'on reçoit, de tout l'amour qu'on donne aux enfants. En même temps, ça l'a prémuni de tous les soucis. Hein. C'est ce qu'on dit. Petits soucis, petits enfants, petits soucis, grands enfants, grands soucis. Enfin, tout le monde, vous êtes tout au courant de ça. Ben moi, j'ai c'est plutôt des petits soucis, mais qui m'ont bien perturbé pour quasiment toute ma vie de papa. C'est l'heure du dodo. Alors, et c'était quasiment mes 4 enfants, quoi. Et plus ça venait, plus pire c'était. Le plus jeune, ça a été le pire. Voilà, donc il y a une chanson qui parle superbement de ça. Quand je l'ai entendue pour la première fois, j'ai dit, ben, c'est tout moi, ça, c'est du vécu. Alors, il faut que je la chante, quoi. C'est La Berceuse de Benabar. Quand je vais m'asseoir pour l'endormir, je me mets à côté de son lit, quoi. Ça fait plus d'1 heure que je te tiens dans les bras. Ça fait quelques jours que je suis tout à toi. Il est très tard et tu dors pas. Je t'ai fait une berceuse, la voilà. Demain, le jour sera là et les oiseaux chanteront leur joie. Tes paupières d'or s'ouvriront sur le soleil et sur ma chanson. Ferme les yeux, c'est merveilleux. Et dans tes rêves, toutes les fées viendront te réveiller. Fais dodo, pourquoi tu dors pas?
Demain il faut que je me lève tôt. J'ai un rendez-vous hyper important. Si t'aimes ton père, si tu l'aimes vraiment, sois fatigué et dors maintenant. J'ai sauté sur l'occasion, t'avalé ton biberon pour un micro-sommeil d'une minute environ. C'était confort, j'ai bien récupéré. Maintenant tu dors, t'arrêtes de nous faire tes dodo. Demain, le jour sera là et les oiseaux chanteront leur joie. Tes paupières d'or s'ouvriront sur le soleil et sur ma chanson. Ferme les yeux, c'est merveilleux. Et dans tes rêves, toutes les fées. Mais dors, dors, dors. Bordel, pourquoi tu dors pas? Dors, dors, dors. Laisse dormir ton papa. J'en ai marre. Ce que tu regardes en riant, que tu prends pour des parachutes, ce sont mes paupières, mon enfant. C'est dur d'être un adulte. Allez, on joue franc jeu, on met cartes sur table. Si tu t'endors, je t'achète un portable, un troupeau de poneys, un bateau de dynamite. Si j'ajoute un kangourou, si tu t'endors tout de suite. Tes paupières sont lourdes, mais ont le pouvoir. Une sensation de chaleur engourdit ton corps. Tu es bien. Je vais compter jusqu'à 3, tu n'entends plus que ma voix. Je vais compter jusqu'à 3 et tu vas t'endormir. Pourquoi tu veux pas dormir? Pourquoi tu dors pas? Je te donnerais bien un somnifère, mais il n'y en a plus, demande à ta mère. T'es insomniaque ou quoi? Puisque tu ne me laisses pas le choix, voici le temps des menaces. Si tu dors pas, je te place. Dors, dors, dors. Mais on dirait que ça marche. Tu fermes les yeux. Tu es si sage. C'est merveilleux. Tu dors comme un ange. Tu as de la chance, moi aussi j'ai sommeil. Mais c'est le matin, il faut que je m'habille. Je me suis énervé, mon amour, je regrette. Pour me faire pardonner, je vais te jouer un peu de trompette. Alors, il faut que je jongle avec le micro parce que d'habitude j'enlève le micro, mais là ça fait beaucoup de bruit quand j'enlève. Alors, on s'est mis d'accord avec Thierry qui m'a superbement aidé. Voilà, je jongle. Alors, j'ai pas celui-là. Je rallume. Allô? Pas parce que là, on va passer de la tendre enfance à la vieillesse. Alors, ça, c'est pas drôle, ça. Mais bon, c'est une chanson qui me tenait à cœur parce que c'est donc la deuxième chanson de Grand Jacques, de Jacques Brel. Bien sûr, ça me fait penser à mon père, les dernières années qu'il a vécu, où j'allais le voir tous les jours et où j'ai vu la vieillesse venir faire son sale travail d'érosion. Voilà, les vieux.
C'est une tellement belle chanson qu'il a, comme un peintre brève à détailler chaque détail. Et chaque fois que je l'entends, moi personnellement, j'ai la larme à l'œil. Les vieux, Jacques Brel. Les vieux ne parlent plus, ou alors seulement parfois du bout des yeux. Même riches, ils sont pauvres, ils n'ont plus d'illusions, ils n'ont qu'un cœur pour deux. Chez eux, ça sent le thym, le propre, la lavande et le verbe d'antan. Que l'on vive à Paris, on vit tous en province quand on vit trop longtemps. Est-ce d'avoir trop ri que leur voix se lézarde quand ils parlent d'hier? Ou d'avoir trop pleuré que des larmes encore leur perlent aux paupières? Et s'ils tremblent un peu, est-ce de voir vieillir la pendule d'argent qui ronronne au salon, qui dit oui, qui dit non, qui leur dit je t'attends? Les vieux ne bougent plus, leurs livres sans sommeil, leurs pianos sont fermé, le petit chat est mort, le muscat du dimanche ne les fait plus chanter. Les vieux ne bougent plus, leurs gestes ont trop de rides, leur monde est trop petit. Du lit à la fenêtre, puis du lit au fauteuil, puis du lit au lit. Et s'ils sortent encore, bras dessus, bras dessous, tout habillés de raide, c'est pour suivre au soleil l'enterrement d'un plus vieux, l'enterrement d'une plus laide. Et le temps d'un sanglot, oublier toute une heure la pendule d'argent qui ronronne au salon, qui dit oui, qui dit non, qui leur dit je t'attends. Les vieux ne meurent pas, ils s'endorment un jour et dorment trop longtemps. Ils se tiennent la main, ils ont peur de se perdre, ils se perdent pourtant. Et l'autre reste là, le meilleur ou le pire, le doux ou le sévère. Cela n'importe pas, celui des deux qui reste se retrouve en enfer. Vous la verrez peut-être, vous le verrez parfois en pluie et en chagrin, traverser le présent, s'excusant déjà de n'être pas plus loin, et fuir devant vous une dernière fois la pendule d'argent qui ronronne au salon, qui dit oui, qui dit non, qui leur dit je t'attends, qui ronronne au salon, qui dit oui, qui dit non, et puis qui nous attend. Merci. Alors, je continue mon jeu. Et ça marche. Vous avez vu, hein? On a appris ça tout à l'heure, et Thierry, t'as vu Thierry? Tac, tac. Oui, alors, tout n'est pas trop, c'est pas tellement gay, mais bon, entre la tendre enfance
Et la vieillesse, il y a quand même toute une vie à vivre avec ses bons moments, ses mauvais moments, enfin, toute une vie, quoi. Et dans les bons moments, pour beaucoup, il y a le mariage. Et certaines et certains disent eux-mêmes que c'est le plus beau jour de leur vie. Alors moi, ce soir, j'ai une chance inouïe, parce que j'ai une jeune et jolie fiancée, agréable, enfin tout, quoi. Étant donné mon âge, c'était inespéré, quoi. Je suis vraiment comblé. Je vous demande d'accueillir ma belle, douce fiancée, Ophélie. Amis, vous commencez à chauffer mes oreilles. Vous voulez m'énerver, je vous le déconseille. Oh l'âme tourterelle, votre mauvaise foi ne vous rend pas plus belle. Ne nous disputons pas. À ça nous disputer, pour ça je suis d'accord. Si vous reconnaissez que c'est vous qui avez tort. Hein, si vous me cherchez, vous allez me trouver. Et je vais trouver quoi? Allez-y, montrez-moi. La bave du crapaud ne monte pas bien haut. Mais gare à ce qui tombe de la blanche colombe. Poussez pas, je vous prie, Mes mères dans les orties. Normalement personne, personne. à moins d'être malade, Malade, moi. un signe déraisonne au milieu des salades. C'est vous qui divaguez dans les roues de dindron. J'aurais dû me méfier. Maman avait raison. Votre mère, parlons-en, cette fichue mégère. Ah, nos atermoiements ne mêlez pas ma mère. Voyou de bas étage, Aux graisses coprophages, misérable pondour, pimpante pompadour. au trou, le ver de terre, Chez la sorcière, fripouille, andouille, assouille. Pas de rime en houille. poussez pas, je vous prie, les mères dans les orties. Qu'est-ce que j'ai fait au ciel pour être tombé sur ce tromblon en dentelle? Cette caricature, vous me faites penser à du poisson pas frais. Il n'y a qu'à regarder cette gueule de raie. Filons la métaphore, puisque j'ai toujours su que vous étiez trésor, une sacrée morue. Quant à vous, mon tout beau, vous n'êtes qu'un maquereau. Est-ce à vous qu'il est choix d'avoir semé d'anchois? Ce QI de pétoncle viendrait-il de votre oncle? C'est-il votre tonton que sa nièce est un ton? Et qu'on vous pousse avec mes mères dans le varech. Mais vous avez vu l'heure, nous sommes en retard. Remisez vos rancœurs, nous reprendrons plus tard. Oui, vous avez raison. On nous attend, je pense. Mais, juste une question. Avez-vous les alliances? Bien sûr que je les ai. Pour qui me prenez-vous? Pour un type distrait et mon futur époux. Poussez pas, je vous prie, mes mères dans les Pétasse, Ordure, mes mères dans les orties. salope, Poussez pas, je vous prie, couille molle, dans les orties. persoise, pontois, Mères dans les orties. Poussez pas, je vous prie, strauss-crânienne, poussez pas, je vous prie. j'en foutre. Mères dans les orties. mal baisée, Hélas, Dans les orties. Poussez pas, je vous prie,
merci Ophélie, merci Damien. Vraiment une belle performance. Et Ophélie, te sauve pas. Te sauve pas parce qu'on a dit que la vie, elle était très longue, quoi, entre la tendre enfance et la vieillesse. Il y a le mariage, vous voyez, je suis là, je sais pas ce qu'il va devenir. Puis après, il y a la vie, quoi, la vie, avec tout ce que ça comporte, parfois des séparations, volontaires ou non. Et je vais profiter d'Ophélie pour honorer une grande dame de la chanson. La chanson que nous venons de chanter, entre parenthèses, est de Juliette Noureddine. Donc on met à l'honneur, on ne met pas à l'honneur que des auteurs masculins, il y a aussi des auteurs comme Juliette Noureddine et comme la grande dame de la chanson, la longue dame brune à qui on va rendre hommage maintenant avec une superbe chanson. Dis quand reviendras-tu. Ophélie, tu veux faire le duo avec moi? Évidemment. Voici combien de jours, voici combien de nuits, voici combien de temps que tu es reparti. Tu m'as dit 7 fois, c'est le dernier voyage. Pour nos cœurs déchirés, c'est le dernier naufrage. Au printemps, tu verras, je serai de retour. Le printemps, c'est joli pour se parler d'amour. Nous irons voir ensemble les jardins refleuris et déambulerons dans les rues de Paris. Dis, quand reviendras-tu? Dis, au moins le sais-tu, que tout le temps qui passe ne se rattrape guère, que tout le temps perdu ne se rattrape plus. Le printemps s'est enfui depuis longtemps déjà. Plane les feuilles mortes, brûle les feux de bois. À voir Paris si beau en cette fin d'automne. Soudain je m'alanguis, je rêve, je frissonne. Je tangue, je chavire comme la rengaine. Je vais, je viens, je vire, je me tourne, je me traîne. Ton image me hante, je te parle tout bas. Et j'ai le mal d'amour, et j'ai le mal de toi. Dis, quand reviendras-tu? Dis, au moins le sais-tu, que tout le temps qui passe ne se rattrape guère, que tout le temps perdu ne se rattrape plus. J'ai beau t'aimer encore, j'ai beau t'aimer toujours, j'ai beau n'aimer que toi, j'ai beau t'aimer d'amour. Si tu ne comprends pas qu'il te faut revenir, je ferai de nous deux mes plus beaux souvenirs. Je reprendrai la route, le monde m'émerveille. J'irai me réchauffer à un autre soleil. Je ne suis pas de celles qui meurent de chagrin. Je n'ai pas la vertu des femmes de marin. Dis, quand reviendras-tu? Dis, au moins
si au feu. Et ça m'a l'air de rien, mais je crois qu'il y avait peut-être plus d'une heure, hein, pas loin en tout cas, ou un peu plus, qu'on est ensemble. Et le temps passe vite, moi ça m'a pas paru très long. Mais bon. Alors avec Damien, on s'est dit, on va finir la soirée avec quelques grands auteurs. Alors c'était facile, enfin non, c'est pas si facile que ça, il y en a tellement, il faut en choisir. On a pris des grands, quoi, Aznavour, Beko, Claude Nougaro, Jean Ferrat. Et puis une petite surprise aussi d'un auteur complètement inconnu. Alors là, mais qui malheureusement a un gros problème avec les rimes. Donc on va vous chanter ça. Vous allez voir, c'est un peu piqué des vers. C'est la surprise du soir. Cet auteur, on le connaissait ni l'un ni l'autre. Je sais pas. Jean-Jacques Delaunay. Jean-Jacques Delaunay. Bah, écoute, alors c'est une énorme histoire d'amour. Vous allez voir. Oh, vous pouvez m'aider même, parce que si vous voulez m'aider, vous allez voir le refrain, c'est Oh Pénélope, hop. Vous voyez, c'est hop. Vous voyez que ça vole pas bien haut, hein. Mais vous pouvez faire les hop avec moi. Alors. Dans le quartier, ma Pénélope, tu passes pour une sacrée maman. Les hommes se retournent sur toi. Ils rêvent, j'en suis convaincu, de venir caresser ton âme et de te déclarer leur flamme. Il faut voir avec quelle hâte ils viennent te bourrer la tête avec leurs idées malhonnêtes. Ils sont nombreux, ils sont beaucoup qui espèrent tirer un trait sur notre amour à tout jamais. Oh, Pénélope, oh, Pénélope, super nana. Que l'un d'eux un jour réussisse à s'introduire entre nous deux, je lui arrache les deux yeux. Et s'il cherche la carambouille, je lui arrache aussi les tripes. Ça dissuadera les autres types. Je sais que ça les turlupine de venir exhiber leur corps tout droit sorti des salles de sport. Sans doute c'est vrai que ridicule, quand ils sont entre eux, ils s'ennuient. Ils cherchent à occuper leur nuit. Oh Pénélope, oh Pénélope, oh Pénélope, super nana. Si tu réponds à leurs avances, ils te prendront dans tous les cas pour la femme que tu n'es pas. Moi seul te connais tout entière, laisse-moi te prendre par la main pour t'accompagner vers demain. Mais si tes sentiments s'apaisent, si tu ne veux plus que je t'épouse, je saurais supporter le blues. Si notre amour fait la culbute, eh ben tant pis, j'irai au port. Je partirai sans un remords. Oh Pénélope, oh Pénélope, oh Pénélope, super nana. Oh Pénélope, oh Pénélope, oh Pénélope, super nana. Encore une fois, oh Pénélope, oh Pénélope, oh Pénélope, super nana. Il y a des moments où peut-être le plomb comme ça, la tension, le stress, des moments comme ça. Mais enfin bon, merci Damien, c'est un mini hommage à Michel Jonas, en fait, c'est très bien.
C'est parfait. Bon, alors, on avait dit, on continue, alors, on avait dit Aznavour tout à l'heure. Alors, ah ben là, je vais vous quitter 30 secondes pour aller chercher un petit accessoire qui devrait vous permettre de deviner la chanson. J'en ai pour 30 secondes. Il vous joue la trop en plus. Évidemment, vous avez deviné. Bah oui. En plus, vous êtes des connaisseurs. La Bohème. Charles Aznavour. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Montmartre en ce temps-là accrochait ses lilas jusque sous nos fenêtres, et si l'un me garni qui me servait de nid ne payait pas de mine, c'est là qu'on s'est connu, moi qui criais famine et toi qui posais nu. La Bohème, ça voulait dire on est heureux. La Bohème, nous ne mangions qu'un jour sur deux. Dans les cafés voisins, nous étions quelques-uns qui attendions la gloire, et bien que miséreux, avec le ventre creux, nous ne cessions d'y croire, et quand quelques bistrots, contre un bon repas chaud, nous prenaient une toile, nous oublions l'hiver, groupés autour du poêle, en oubliant l'hiver. La Bohème, ça voulait dire tu es jolie, jolie. La Bohème, et nous avions tous du génie. Souvent il m'arrivait devant mon chevalet de passer les nuits blanches, retouchant le dessin de la ligne d'un sein, du galbe d'une manche. Ce n'est qu'au matin qu'on s'asseyait enfin dehors d'un café crème, épuisé, ravi, fallait-il que l'on s'aime et qu'on aime la vie. La Bohème, ça voulait dire on a 20 ans. La Bohème, et nous vivions de l'air, du temps. Au hasard d'un jour, je voulais faire un tour à mon ancienne adresse. Je ne reconnais plus ni les murs, ni les rues qui ont vu ma jeunesse. En haut d'un escalier, le jour
cherche l'atelier dont plus rien ne subsiste. Dans son nouveau décor, Montmartre semble triste et les villas sont morts. La bohème, on était jeunes, si jeunes, si jeunes, on était fous, fous. La bohème, ça ne veut plus rien dire du tout. Je sais pas si vous voulez, c'est Damien, il m'a cassé les bonbons en me disant oui, il faut. Participative. Un petit moment, il faut se Vous réveiller. avez compris ce que ça veut dire. Ça veut dire qu'il faut que vous participiez. Hein. Alors, est-ce que vous êtes d'accord? Oui. Je n'ai pas bien entendu. Oui. Ah, c'est bien. Apparemment, ils sont d'accord. Alors, toi, tu voulais quoi? Un petit hommage à Salvador et à Adamo. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Bon, on va faire les filles du bord de mer, alors. Je crois que je vais reprendre le micro. Bon, et on commence à être un peu fatigué, doucement, doucement. C'est l'affaire tranquille. Je me souviens du bord de mer, avec ces filles au teint si clair. Elles avaient l'âme hospitalière, c'était pas fait pour nous déplaire. Naïves autant qu'elles étaient belles, on pouvait lire dans leurs prunelles qu'elles voulaient pratiquer le sport pour garder une belle ligne de corps. Et encore, j'aurais pu danser la java. C'était chouette les filles du bord de mer. Zai, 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 c'était fait pour qui savait leur plaire. Il y en avait une qui s'appelait Ève. Oh, tu sais, c'était vraiment la fille de mes rêves. Elle n'avait qu'un seul défaut, elle se baignait plus qu'il ne faut. Plutôt que d'aller chez le masseur, elle invitait le premier baigneur à tâter du côté de son cœur, en douceur, en douceur, en douceur et profondeur. C'était chouette les filles du bord de mer. Vaille, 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 c'était fait pour qui savait l'hiver. Lui pardonnant cette manie, je lui propose de partager ma vie. Mais dès que revint l'été, elle se remit à m'inquiéter. Car sur les bords de la mer du Nord, elle se remit à faire du sport. Je tolérais ce violon d'ingre, sinon elle devenait malingre. Et puis tu sais, un jour j'en ai eu marre.
on enchaîne avec une chanson que mon papa aurait pu chanter à ma maman, qui se sont rencontrés à l'amicale laïque de Pont-de-la-Velle en 1942. Reine, la reine. La reine, elle s'en souvient, elle m'a fait voir une photo où quasiment la rencontre de mon père et de ma mère à l'amicale laïque. Et mon père aurait pu chanter ça à ma maman. C'est une belle chanson de Jean Ferrat, parce que ma maman travaillait aux usines Cousineau. Je ne sais pas si des gens ont connu, c'était une entreprise textile à Douai. Voilà, des conditions de travail qui n'étaient pas celles d'aujourd'hui, hein, des ateliers mal chauffés, l'hiver avec les doigts gourds, il fallait coudre et tout ça, voilà. Donc mon papa aurait pu chanter ça. La chanson de Jean Ferrat, c'est dans une usine à Créteil, ben là c'était dans une usine à Douai. Maman, Jean Ferrat. Elle joue pas les starlettes, elle porte pas des lunettes de soleil, elle pose pas pour les magazines, elle travaille en usine à Créteil. Dans une banlieue surpeuplée, on habite un meublé, elle et moi. La fenêtre n'a qu'un carreau qui donne sur l'entrepôt, elle et toi. Elle va pas à Saint-Paul-de-Vence, on passe toutes nos vacances à Saint-Ouen. Comme famille, on n'a qu'une marraine, quelque part en Lorraine, et c'est loin. Mais maman, elle a 25 verges, je crois que la Sainte Vierge des églises n'a pas plus d'amour dans les yeux et ne sourit pas mieux, quoi qu'on dise. L'été, quand la lune s'ensommeille, chez nous il y a du soleil qui s'attarde. Je pose mes têtes sur ses reins, je prends doucement sa main et je la garde. Je dis des choses qui nous viennent, c'est comme du Verlaine. On dirait, on regarde tomber le jour et puis on fait l'amour en secret. Maman, elle a 25 verges, et je crois bien que la Sainte Vierge des églises n'a pas plus d'amour dans les yeux et ne sourit pas mieux, quoi qu'on dise. Une chanson que j'aime beaucoup, enfin toutes les chansons en fait me disent quelque chose, là c'est une chanson d'un grand poète, enfin en tout cas moi je le considère comme un grand poète, c'est Claude Nougaro. Il a écrit une chanson qui s'appelle Claudie Clodo, qui nous fera penser à tous les sans-abri, à tous ceux que l'on voit dans les grandes villes, à Douai même, à Paris surtout, à Lille. Claudie Clodo, Claude Nougaro. Litron dans la poche, traînant sa galoche, voici que s'approche le clodo. Tous les 15 mètres minutes, il s'arrête pour visser sa tête à son boulot. Sur un banc bien stable de l'avenue Junot, il se met à table, sort son livaro, et malheur aux mouches qui ont l'eau à la bouche. Toujours il fait mouche et l'étude d'un rond. Claudie Clodo, Claudie Clodo. À part cette garce harnachée de crasse, dont la seule grâce, le seul joyau, c'est qu'elle semble faite pour payer les fêtes, sauciflard, baguette et torboyau. Parfois
Claudie Clodo. Soyons bonnes poires, donnant un pouvoir dans la pâte noire du clodo. Pendant que tout foire, lui sur la mer noire, de son rouge pinard hissé, il tanguait, titube, comme un vieux rafio, en gueulant un tube de tuberculo. Les litrons dans la fouille, traînant sa gadouille, il part en quenouille dans l'avenue Junot. Il part en quenouille dans l'avenue Junot. Claudie Clodo, Claudie Clodo. Une petite dernière avant de faire une avant-dernière, parce qu'après on va faire un petit hommage, un dernier petit hommage à Brassens sous l'égide de l'amitié. Et en attendant, je vais vous faire voyager dans un pays où c'est pas le moment de voyager, c'est en Russie. Mais bon, en Russie, oui, c'est bien, c'est pas le moment, mais la chanson. Il n'y a pas de pays avec la chanson. Et puis en même temps, c'est un pied de nez à tous les va-t-en-guerre de cette terre. La place rouge était vide. Devant moi marchait Nathalie. Il avait les cheveux longs, mon guide, Nathalie. La place rouge était blanche. La place rouge était blanche, la neige faisait un tapis, et je suivais pas de ce froid dimanche Nathalie. Elle parlait en phrases sobres de la révolution d'octobre. Je pensais déjà qu'après le tombeau de Lénine, on irait au café Pouchkine boire un chocolat. La place rouge était vide. Je lui pris sa main, elle a souri. Il avait les cheveux longs, mon guide, Nathalie. Dans sa chambre à l'université, une bande d'étudiants l'attendait impatiemment. On a ri, on a beaucoup parlé, il voulait tout savoir. Nathalie traduisait. Moscou, les plaines d'Ukraine et les Champs-Élysées, on a tout mélangé et l'on a chanté. Et puis ils ont débouché en riant à l'avance du champagne de France et l'on a dansé. Hey, ouais. La chambre fut vide, tous les amis étaient partis, je suis resté seul avec mon guide, Nathalie. Plus question de phrases sobres, ni de révolution d'octobre, on n'en était plus là. Fini le tombeau de Lénine, le chocolat de chez Pouchkine, c'était loin déjà. Que
que ma vie me semble vide. Mais je sais qu'un jour, à Paris, c'est moi qui lui servirai de guide, Nathalie. Bravo Damien. Mais tu peux mon Damien, tu vois, on est arrivé au bout. On est arrivé au bout. Eh ben merci à tous. Ah oui, parce que c'est le moment c'est d'usage de rendre hommage et de faire les remerciements d'usage qui, pour en être d'usage, n'en sont pas moins sincères. Alors bon, je vais essayer d'oublier personne, mais il est d'usage de remercier d'abord l'orchestre. Ah ben il est là. Damien Liso. Thierry qui vous a donné un peu le son et la lumière, Thierry. Le Robert qui spontanément m'a proposé de m'aider avec tout son matériel, avec la sono qui est quand même extraordinaire, un matériel formidable. Donc Robert qui m'a, encore une fois, il est là, bah, viens Robert, viens. Il m'a spontanément proposé de m'aider. Sinon, j'étais mal barré quand même, quoi. Donc, merci Robert, le groupe des North Stars, sa présidente Pélène. Merci, bien sûr, à tous mes collègues du conseil municipal qui sont venus ce soir. Merci, vraiment, ça me touche beaucoup. Merci à notre maître, je vais dire notre gourou, qu'est-ce que j'allais dire, n'importe quoi. Merci à Jean-Jacques qui n'a pas pu venir, mais il est venu tout à l'heure disant qu'il avait pas mal de choses à faire du côté de Vambre-là. Donc, en tout cas, merci les amis du conseil municipal, merci mes amis arageois qui ont fait le déplacement d'Arras pour venir me voir, ça aussi, ça me touche énormément. Et puis merci à l'ensemble du public. Je crois que j'ai oublié personne. Hein. Si, on a oublié Bernard Carlier. Je pense qu'on a pu l'applaudir bien fort. Bernard, merci pour cette belle prestation. C'est à recommencer. Je pense que mes collègues du conseil municipal, que je remercie de cette initiative, remercier monsieur le maire qui nous a suivis. Oui. Et il est venu tout à l'heure pour se penser arriver pour la fin du spectacle, mais on va l'excuser. Mais je voudrais vraiment vous remercier. Mes collègues qui ont préparé la salle et le matériel pour demain, parce que demain les North Stars seront sur scène pour leur thé dansant. Et surtout merci encore, et je pense qu'on peut encore applaudir bien fort, Bernard et Damien. Et Ophélie. Quoi ? Tu peux venir en chanson. Tout de suite. Tu vas pas l'acheter quand même. Ah bah non, non. Mais bon, elle est prise, là, c'est pas pour moi, puis moi je suis trop... Encore merci à vous. Je peux me permettre ça, mais... Alors, la dernière chanson, c'est une toute petite... Oui, tout à l'heure, j'ai oublié de dire, j'ai dit merci à Jean-Jacques et puis au conseil municipal, mais c'est vrai que sur vous, ça n'aurait pas pu se faire, c'est sûr. Hein. Valérie, merci. Voilà. Alors maintenant, on y va, dame. Le dernier petit hommage à Tonton Georges, que j'aime bien appeler Tonton Georges, et là, c'est vraiment sous l'égide de l'amitié. Vous me voyez, là, ça va? Parce que tout à l'heure, il m'a dit, non, ils vont pas pouvoir... Bon. Ben, moi, je vous vois, donc on peut y aller. Au bois de Vincennes,
mal fané. Au bois meudon, il y a des petites fleurs, il y a des petites fleurs, il y a des copains. Au bois de mon cœur, au bois de mon cœur. Quand il n'y a plus de vin dans mon tonneau, quand il n'y a plus de vin dans mon tonneau, ils n'ont pas peur de boire mon eau, de boire mon eau. Au bois de Saint-Cloud, il y a des petites fleurs, il y a des petites fleurs, il y a des copains. Au bois de mon cœur, au bois de mon cœur. Il m'accompagne à la mairie, il m'accompagne à la mairie. À la mairie, chaque fois que je me marie, que je me marie. Au bois de Saint-Cloud, il y a des petites fleurs, il y a des petites fleurs, il y a des copains. Au bois de mon cœur, au bois de mon cœur. Chaque fois que je meurs fidèlement, chaque fois que je meurs fidèlement, fidèlement, ils viennent à mon enterrement, à mon enterrement. Des petites fleurs, des petites fleurs. Au bois de mon cœur, au bois de mon cœur. Merci beaucoup. Merci. On a perdu le feu. Merci. Peut-être que tu vas nous en faire une petite dernière. Non, vous voulez pas une petite dernière? J'entends rien. Je sais pas si c'est dans ton répertoire. Si tu demandes la dernière, bon, moi, à moitié, mais ça va aller, quoi. Non, ce n'était pas le radeau de l'année d'use, ce bateau, qu'on se le dise au fond des ports, dise au fond des ports. Il naviguait en père peinard sur la grande mare des canards et s'appelait les copains d'abord, les copains d'abord. Au moindre coup de Trafalgar, c'est l'amitié qui prenait le quart, c'est l'heure qui leur montrait le nord, leur montrait le nord. Et quand ils étaient en détresse, leurs bras lançaient des SOS. On aurait dit des sémaphores, les copains d'abord. Des bâtons, j'en ai pris beaucoup, mais le seul qui ait tenu le coup, qui n'est jamais viré de bord, mais viré de bord, naviguait en père peinard sur la grande mare des canards et s'appelait les copains d'abord, les copains d'abord. La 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 la.
soirée suivante.